Mars nili sang ni som ni pani zitop ni ani mizo te kut tro pui le hlimna ni chapchar kut kan no thleng le tarang mai in zawa in du sakna kan hlana chu kum som ni chungin Vladimir Putin adang theitu om chun chu Donald J Trump che khani midang zong Bush Barack Obama le Joe Biden te khan Putin andang zo lo veka an hun lai theu khan Putin chuan tharum hmangin ram alak belzel ani achan chu Donald Trump kha ama beichiam tu te chunga ti lawa chuan apolai ta ma se arorum em thunga chu baka asia le thil ti tumkar hriat lok thei ani lo thin wang ani chuti lain Bush Obama le Biden chuan Putin kha anma a president ten rorum taka anlo dor tora chu a hlo tingai lo ti in anni khan Putin thil ti dan chu hriat thiam saktumin tlon lung oi tum zongin an dor thin ani sang ni pariat a khan Bush chu China a ajin chungin Putin khan Georgia alo runa sang ni song pani po Obama mulain Ukraine ten phimi alak sak mi to boka tuna sang ni som ni paniania Joe Biden chuan Donald Trump an khau taka Russia chunga policy akalpui chu dolowin Russia chunga policy name jok aron kalpuya Afghanistan atain ain thir chuga Traman Russia asangson Nord Stream 2 pipeline khau tak ale ko mek chu aron thia sakmaka Putin a hau sak zual pha ba ka ahwang taw le ta sota Ukraine adauta ni hi Putin hian America ram hloi tu chaklona a mu pingin ma ala chat zelani tamakha dot po chop Russia ne na inlung rual anga pu ania tin Putin a chunga nem lu tuk le thalu tuk anga pu ani boka ma se trama kumli president ani chung khan Putin a khan Trump amit ti kham turit engma atingam mi alonia Obama hunla Ukraine ram alak ba kha Russia in ram zaubel atum ei lo ba ka khovel ram dang hrim po awau emo arum thai mi aloni heng zong zong hi achan chu Tramakha Russia chunga ahma le anwa US president lo ni to zong aya a khau wanga ni Russia thian tha le thopui Syria kha Tramakha adau mi amaya Syria ram chunga US sipai te lo bei ve chen tu te Russian mercenary sekha anwai chimit veka chu du tok loin Russian hloi tu tam tak chunga sanction ale ko boka Nord Stream 2 pipeline po adang beta Russia chu nuclear treaty san no zia pui to bo chia a ala pu da wa Ukraine chu sipai ral thuam hangin na sa takena pui boka country tur poi mo deuh chu Ukraine hi US president dang ta chuan chom dol na ei tur blanket neu an pek thin lain Donald Trump chuan ral thuam a pe vak maya chuta apek pakhat anti-tank buster Javelin missile ngei mai chu tuna hian Ukraine in mang tangka in Russian tank tam tak an kap chhetei ta ni hi NATO ti chak turin NATO member thoten an tho tor budget apek tlak tira US energy production chu nasa takina tiliana chung ta chu Europe a tho pui te hena exporta van doi thlak takin heng apek suata hi Joe Biden chuan aron ti top ta vek mai ani chu wangin Europe chu Russia chunga anin hat lo thei lo ta a European Russia hi nitin millions dollar zasari chuang an pereng ani to maya a hau sak pha ba ka ahwang taw ta ani hi Trama chu America thil tum ti lo ting turin tharum mang khelawin thil ti athiam hle a sipai te tir khelawin America du dan ati lo ting thei zelani entik lai po a sipai chakna mang hrelonga alan na khan sipai chakna man ngai mi alowin asiam ta jok lawani sang ni somnia Iran General Ming Thang ber chiang taka aphin dar vek dan te chuta a nuclear scientist a tha sak le boka chu chuan Iran lian zel tur kha adang beta khatia a chet lai te khan Joe Biden ate chuan Trump thil ti dan kha nasa takin an soi sela Trump che dan tur chu dan kal an tia indo pui ati chuak don an tia ma se indo pui chu a chuak lo mai ni lovin Trump kha Iran khan ado le ngam ei lo ani kha Tramakha amizia apung lung ante fowa khawang khan tuman awam dan tur an soi theilawa a mel ma ber tapon lo invent turin Tramakha an hra chiang theilo ani Putin khan busate Obama le Biden ate a hria chim e wangin azuama khovel indo pui choksuak tura an soi ron Trama hun line khovela indo thom are veka 21st century a Russia in mi ram arun mi lo lai om chun chu
Donald Trump presidency lai chi kha ani Trump che dan hriat lok theilo ani zia le a fin zia soina chu Syria air strike ani vak lai ta khan Chinese Prime Minister chu chocolate cake dinner mar a lago a nei puin Chinese Premier chu atilom em mai ani kha hetiang ani wang hian Trump che dan tur hi ramdang hroi tu ten an thra theilo top maya achunga an fing khur pha ta em maya Bill Clinton an hulama US President khan Putin kha force ati lui chi in an thalawa zol do do nen an do thina chu an thil ti sualian takani Bush apokhan Putin kha meeting anei pui nuwa aril ru ka tha chiang ti in Georgia chungchanga engma ma ala talawa Obama le Hillary pokhan Putin kha thatnia ne tum angmain missile defense nuclear arms achunga zol do na nein anon wang tau pha anon phal zaw saka Trump kha chuan Putin kha thintra anga en atum thu soireng sin Russia chunga khan a khau em maya sanction khau tak ale kwa ma se chung sanction da chu Biden khan aron ti to beta ane kha US President dangten Putin a deal dan tur an thelwa chuti line Trump chuan Putin chunga polai taksi China le North Korea hroi tu chunga atiang thoin America an hlo om zia ria in an invenga sipai changna le nuclear ngai po a tul chuan mangdu ngal mai angin alanga khang te awang khan a mel ma te khan ati tak du mai rin na nein Trump kha an ne ngam talo thena ne America ral thom le changna man ngai mi alo khan a mel ma te ati dwai thei thin ani indora thar cha chuang mi alo US President on chon chu Trump hi ani tlatani indo pui cha chuak kha tura an rin ber chuan khovel rang som pakhat tenen meu remna thuthlung a siang pui ta jok dai mai ani kha Harvard Center for American Political Studies Harris Paul in ati chuathar bera chuan US mi pui tam ber ta chuan Donald Trump president lani se chuan Putin a hian Ukraine ado ngom an renglo makdeu chu Democrat zinga ngei po za asom thum poriat lain chu ngai dan chu an trom pui ani ole soitu ala tam mai State of the Union thu soina Joe Biden ne chuan Ukraine le Iran chu angai pol le heu pek boka a thu soilai sentence soi theilawa akat nok chang om reng boka Democrat lam tran tatu Washington Post ABC News in Poll ati chua American pating tamjong chon Joe Biden chu US how to ber turin arilu thuak achiang chaktok tolo din an ngai ni Ukraine indona kalzela Vladimir Putin an achung le khatte nuclear bunker lein huaya atom tirek tua chuan nuclear war nei turin ai ren to ji atilang chiang ni asoyani Fox News an Cornell Kaviu to point tunlaya Russia khovel ramrang thangin an she ron meka andang chep bile andap che bluetooth chu thil thaber ani lo theidan soin ran liam kil khata andan cha tlat to chungchang an soi cm chu tiang ani chuan an na omin ti hre anei to ngai lo chawangin tunin huna hian khovel hian Putin a che le dan tur hi hre duin an thir thup ani ati Putin a hi an hrek ron zela beitu an tam tual ni in alanga beitu an tam tual chuan mol pho ain nuclear man mai hi a hrelo tak thei mai a ring an om tanwal mai nuclear amang ani chuan chaksok an om thei to don nawa kan zawain atwa tu kan ni vek to mai don ani hi ole tuna American politics chungchang le Europe international politics thlina ron ziak tu kha Ricky L. Colney ani Ukraine indona lam thuthar kan hoi zelang Russia in aram thenom Ukraine aruna wanga boina chuan zualam alapan zela remna kongjonga ram pani ayote anin biang hnu loka ama ayana sajokin Russia hian beipui a chua zum zela tuntum indona wang hian Ukraine mi nuai ruk sing sari sanga chuangza chu anram thenoma anral tlan to ni Nizam Khan avoi ni nan Belarus impele turati ania remna an siam thengem ti chu khovelin athir thup ani hi anin biak ma sakhan Ukraine hian anram run tu ta chu an chet na ti topa anram chosan ngal turin an ngena Russia palai te hian Ukraine chu engti kongjong ma nei to som lo tu la
Ukraine atanga inlak thran tum mek Donetsk People Republic le Luhansk People Republic ten independence an puan chu pom turin an ti ve thunga an thil phut te an in pom sak theilo ve ani kha Russia chon Ukraine khopui poimo pani lato ma che Kyiv le Kharkiv fa ero ma an son theilawa an la in pe chun zom jela Russia chon Kharkiv khopui mun lar tak Freedom Square le Opera House te abom sia concert hall le sarkar office te achetel bok nilai zan lai pel to khan Russian paratrooper chu Kharkiv atomin beipui an thlak chun zom jela ral kherdar khon reng ni in an in beina sale zan khua deuh tho in regional military hospital in chuin Russian paratroopers le Ukraine sipai te an in beya Ukraine ral do mi te an chan a thada uria damdo in hi an thunun chun zom ani Kharkiv Russian tong mang te khopui ni in mihring nuai som panga vel an cheng ani military expert te chuan an in beitir khan Ukraine hi Russia ma a ni khatbak atan thei an ring lowa amaro chu Russia sipai te an eitu le fel an tak sambaka ma jong aya Ukraine mi puite an tan rual thata wang le civil mi te chenin ral an dawa wangin niriat nuwa po an na tlom lo chuti rual ero chuan Russia hi in bei tho khanna aya na sa jok da ral thuam tha le lian jok te nena a tho chu awangin Ukraine hian rei adai ero an ring to lo thung ani Russia hi an bei pui thlak thon hi ania hian a thok rip lia satellite thalak atanga alandanin Kyiv khopui pan mek Russia military convoy te hi KM somruk palizet athui an in tlar to ani Russia hian thotan ni atanga an hol be to longcholam hun poimo Kherson chu an la fel ni in an soi to a kotlera an in beina salia mihring nuai thum vel chena Kherson hi Russia sipai ten hol pingma se then khatero chuan an la fel lo ni in an soi ve thunga dun mun khir taka ding an mayor Igor Kolikhayev po ala jam lo le he khopui hi Ukraine mi te ta nia ala ni zel bokong Russia sipai ti an tho le ni zan khan rail station le dongchol mun an la kan in bei chun zom mek ani ati Russia chuan Kyiv khopui lai lia TV tower seizet mai an ka pa fit sang khazani somnga la ya sang TV tower hi ka chiat divek lo ma se alai hola ka fuani wangin mi panga innu na chanin hun enga ma chan chu television service po ti top ani don ta ani hi Ukraine senior minister Denis Monastirski chuan aram pumin kan boya ma se kan chi ai lo kan mel ma te chuan ni tin sipai anon tir bel zela ma se kan sipai huai sen te chuan Kyiv khopuya ron tlalu ta piang an lo mal ngau mzel mai ani ati Black Sea tuipuya longchol mun poimo Mariupol po lak tumin Russia te an chingor hle a rocket le missile in zan khwa deuh tho in anin sawain wei ani Mariupol mayor Vadim Boychenko chuan kan silai mu nun hungber kan ka zo thlengin kan beidon silai mu kan nei lo nuwa po kan mel ma te hi kan se in kan se mayang tin an hnuk cha thlenga an beidon thua soi media then kha chuan Europe nuclear power plant lian ber Zaporizhzhia chu Russia kota atlulu tongin an ta lang bok Ukraine military official chuan ninga an in bei to nuwa Russian sipai sanga jasari som an thi tua jahni man ni in liam an tam hle bok ni in an ta lang Russia teng za som ko pariat jet fighter somni pakwa Indo motor armor vehicle zaria somni paruk le helicopter somni pakwa an ti chiat sakto ti an ta lang Ukraine ram hian ral thum le eitur mai ne lovin sipai an mo na asan ema wangin an rama zel tang ral do theide chu Russia beiturin tan in atangin an chua mi mai Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan kachia le thasian atanga hangai to po in thutlung na siam ol samani lo ma se mel ma te hual vel na kar atang chuan hetia thutlung na siam hi angai si ani ati Russia hian Kyiv khopui lak tomin voi ni nan thapui tho mek ti an hriata wangin he khopui mi te hi an thei angin anin ral ringa kotle sang ral beina hun siamin teng kalna tur dalnan an monro nei ang thir thing tire chele sa I pathun lei mangin anti tank road block an siam na chale kotle le mun rem la ya chon Ukraine army le an boya wanga ral do tura in pe te tan mun ante
an khuwa kawtthler checkpoint a ther fur bawk ani checkpoint veng tu zinga pakhat Oleksiy Gorchenko ni in kum somni pakhat mi ania ani hi Ukraine parliament member ani nge kum naupang te ni chunga MP ni theini ma se mipa ngai te ang thawin aram tan a fe chuak ani an sarkarin zirtawmnia rifle a sem chu a hum rana an ram hroi tu ten mani ram ven him tura in pengam inom chuan no chuak ru tia an somna chang tu mitam tak zinga pakhat ani vuram ti taka khip kholai chu a vat hle a mi then khatan chuan khowa le vu tla ringot po do tham fe ating CNN palain enge a na ver tian zona chu le chu ka mi hring puite a tulna pianga puitura ti gani li thei tan dan tu ro monte information hlan chhon le chu dang thil te chu ani a information hlan chhon le chhuwa du biruk du te pui ani bok ati sipaya kala tang ngai lo na in Russia sipai ten khopui anon lut ani po in ti tur min tu kapya chu kati zelang ti in adil ruwa VIP ni awanga tom himlam alang lo le Ukrainian nu pathar Irania ariwa te nu pa te po ani ne tanga darka reilo te nuwa Russia in anram arun tak se wangin sarkarin silai asem chu anna mia European Solidarity Office panin raldo turin in volunteer zinga an tel zui hal mi ani an nu pa hian volunteer te tamna branch pakhat Territorial Defense Force an inziak luta Ukraine Foreign Minister Dmytro Kuleba an Air Force te an tumber leilama te dul Russia sipai te phindar ni ma se an tel velo theilo ani Kuleba chuan kan tumber chu Russia kolom chudar ania ma se boru ka an chung nu jok se ni kan pilot chuan thi huamin an beya kan in hlo nual to a Russia sipai te hian kan khopui beinan fighter le bomber tren manga heng te peile na tur man ro hi rang taka kan thil mo chu nei ti in an tho pui ram te tran pui na adil ani India zirlai Ukraine tangkhang da zinga pakhat chu thole ni khan Kharkiv ka hlum ania kan renwal to me India it UN Security Council a Ukraine thlop zonga vote athak lo awangin Ukraine chwa santum India zirlai da chuan civil le sipai kot an tuar nual bok India zirlai nuna chanta hi kumsom ni bani ni Navin Gaina Gugudar ni in medical student ania curfew li ani vele Kharkiv khopui bunker pakhat atanga eitur leituma supermarket a kal chu lai puin an ka fu a boral ni in soi ani Russia President Vladimir Putin advisor zingami foreign policy expert Andriy Kortunov chuan Sky News nena Putinan Ukraine arun mai chu makati thule thil ti lo top tur ani thu so in ceasefire chu thil poimo ma sa ani thu a soima mai Putina thil thir dan le ngai tu dan hi ka thra thiam thailo ati piep mai hepa Russian International Affairs Council a Director General ni bokhi Putina advice sei to lo tura choltin hal mi ani tondin huna Putina hi a chep so lia ama nai zwal tu advisor ta po aban nual to angai dan thlop che lo a thir dan nem dawa thir ho chu an na train an thon mi to mai ani mitlem te Siloviki etianwa KGB chul chuak politics aluta mitlem te deuh chawin Putin hi an vil to ni heng ho po hi meeting an nei rengin Russia president latak zela thutir an ni ton chom chu kan chir ba deuh noi mai a ngai thak alo ha thak dewani chon view ta se thiamna kan han nge ne kan channel atang hian khovel thil thlang langsar update tak kanon update zel dona in lo ngai chang zel don nia viewer te zinga kan channel mila subscribe sak lo inom chuan mila subscribe sak ve ngei kha kan han phu ta kan han ngen chuwa tin kan video upload thar te in lo dona in lo mu hal zela in tan po al samjok nan notification bell kha in metanga ola in da don nia